Ka pāpā atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻI te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te felāveʻi talanoa ʻa tātou kāiga ki te vāhaʻa ʻaenī, ʻi te feliatolu ʻaenī ʻaho 3 ʻo Maio, neʻe au fakaafe mai leva ia te tamai ʻaenī ko Esitio Folau Tanoa, neʻe gāue ia ʻi he temi loloaga ʻaupito ʻi te falemahaki ʻaenī ʻo tātou ʻi Sia, ʻi te potu ʻaenī ʻo te falekuka, pea kua letelete ʻi te temi ʻaenī. ʻE tou palalau anai pea mo ia ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻaia neʻe ke gāue ai ʻo aʻu mai mo te ʻaho nei. Kaʻe muʻa tatatou palalau pea mo Esitio Folau Tanoa, ʻe matou fakaafe atu koutou ke tou fakatahi ki te kumi logo ʻa Fetuʻu Mavaetau ki te potu ʻo te tamai ʻaenī ko Poi Savelio, palalau ai pē ʻo ʻuhiga pea mo te temi māholo. Ko te palokia ʻaenī mole malau ʻona faiva. ʻAki la ia tona māholo, toe meʻe mālie, toe faiva foki te teuteuʻi ʻo te ʻu kina fakaʻuvea. ʻE tou hoko atu kāiga, ʻaki ai pē te tamai ʻaenī ko Savelio Poi. Savelio, mālō pē ia siʻo maʻuli, mālō pea mo te ʻofa fakafaigafua ʻi te felāveʻi ʻi te ʻaho ʻaenī. ʻIo foki, mālō pē Fetuʻu. Feia ai pē ki ʻou tuagaʻane gāue ia Loi, ʻo feia pē ki siʻi Viane. Pea takotou maʻuli mo te ʻo pē te pogipogi mo tahi taupau pē tona kiʻi fāmili. ʻAu ʻamanaki au Savelio mole kei pulipuli foki ki he tahi ia tou faiva māholo. Koia la ʻau ʻamanaki pē naʻa ʻe ʻi ai pē hau faʻahiga fakamatala ke taʻofi, ke tuku holo ki te mokopuna mo te mokoliha kei feala ke muli mai ʻo maʻu mai ia te temi felāveʻi ʻaenī. Mālō ia Fetuʻu. Potu ʻe ke fakalavelave ʻuhiga mo he takataka māholo ʻaʻaku. ʻE moʻoni au poto ʻi te kiʻi koga ʻaia Fetuʻu ko te māholo. Ko te temi ʻaē neʻe au maʻu ake, ka ʻalu he folau ʻo he tamaliki ako, pe ko he folau pe ʻo he loto fale ʻalu, pe ko he folau ʻe haʻu mai Numea ia ni taʻahine, ʻe matou olo māholo ai, fakafiafia ʻi te fāmili ʻaia. Ko te foʻi māholo Savelio, ʻe ko te foʻi māholo ʻa te uō, pe ko te foʻi māholo fakafāmili, neʻe feafeaʻi ia te kamata mai ʻo tau māholo? Ko taku māholo Fetuʻu ʻe mahino lelei pē kia koe, ki ha tafaʻe kua puli atu ʻi mālama nei ko Helena Tofeila. Leakava. Neʻe ko ia neʻe, ko te maʻu lahi fakaʻeha Fosea nei. Pea neʻe ko au pē mo toku tehina ko Petelo Tofeila, ka fai hana ʻu tāmeʻe neʻe matou maʻuli fakatahi pē. Pea ʻe mālō pē māua ʻo tātā te foʻi ʻukalele ka na fatuʻaki tana meʻe mo tona ʻu fasi. ʻO aʻu pē ki te meʻa kua tokalelei ai. Pea matou ʻavake mātou ki te kolo, kua ʻosi tokalelei te meʻe ia mo te ʻu haka, mo meʻa fulifuli pē. Ko te temi fea Savelio ʻaē neʻe kua feala ke tou ui ai, kua ke fatu tokotahi pē leva e koe ia tau meʻe, faʻufaʻu tokotahi, pea mo faʻu ia tau foʻi māholo? Koe Fetuʻu, ko te koga ia ʻe mole au loi au, ʻe au tala atu pē au toku moʻoni, he tapu te loi. Ko au heʻeki au fatu haku meʻe, ko au heʻeki au fai haku ʻu hiva tokotahi. Ko te meʻa ʻe au fai, ka tohi he meʻe, ʻe fafine ko Helena Tauafu kua ʻohoana mo toku kiʻi tehina ʻaē ko Petelo Tofeila. Pea ko au ʻe ʻalu tokoni kia nāua ʻi te lologo. Tuʻumaʻu pē ia ʻi te meʻe fuli ʻe au ʻalu ʻo tokoni ki soku kiʻi tehina ʻaia mo toku tokolua ʻaia ko Helena ki te fai tana ʻu kiʻi meʻe ʻi Haʻafosia nei. Tā liliu atu pē Savelio, he neʻe mahino mai ta kamata mai ta fakamatala ia te agaaga māholo ʻa te tamaliki ʻo ʻUvea nei mo Futuna mo ka kua haʻu leva ia he folau mai Kaletonia pe ʻamanaki mavae ia he finemui pe ko he talavou ʻo ʻUvea nei, ʻe ʻalu ia te māholo. ʻAu ʻamanaki pē naʻa ʻe feala ke ke fakamatala ia agaaga ʻo tota fenua ʻi te temi ʻaia, he mole foki la kei fai te lakaga leva ʻaenī. ʻIo. Sio mai Fetuʻu. Neʻe au maʻu ake te temi ʻaia. Maʻu e au, maʻu totonu ʻosi ake pē e au te temi ʻaia sio ki tona fai. ʻI te ua ʻo mātou tona agaaga fai. Kaʻe matou olo atu kia koe ki tou ʻapi, neʻe hoki ke tau mai Numea. ʻE olo te ʻu tagata la mo te pule uō ʻo fai te poaki ki te ʻapi ke māmāholo. Pea kua fili ia mo te kutuga ke olo palalau ʻi te taʻahine. Kaʻe ko ni taʻahine e lua, ko tama e lua ʻaē olo palalau. Pea ko au la ʻaē ʻo kau ʻi te foʻi māholo, ʻe au ʻalu au ko au ia ʻaē māholo. Pea kapau la ʻe sio te taʻahine ia ki taku lakulaku hiva atu, ʻe mole tatau ia mo te palalau ʻaē fai e te tagata ʻaē kua lafi. Pea ko au ia ʻaē ʻosi fai pea olo mo te taʻahine. ʻIo. He ko taku ʻu palalau, ʻe hage pē ʻaē ʻo lafi, ko au pē ia ʻaē palalau atu ki te taʻahine taku ʻu hiva. Ko tona ʻuhiga, ʻe ke ʻalu koe ʻi te māholo, kua ke ʻalu koe ʻi te tuʻusikia. ʻE au ʻalu au ʻi te māholo, kua tuʻu taku fakakaukau, ko au pē ʻaē ka lafi. ʻAlu te matuʻa ia faiga noa, kaʻe ko au ia ʻae ka au fai ki ai. Kotea ia te ʻu ogaoga ʻo te temi maholo ʻaia, Savelio, he ʻe au mahalo foki au neʻe heʻeki he ni koga ke feafeaʻi, ʻo hage ko te ʻu koloa fakapapalagi kua tou maʻu ʻi te temi nei, ko te ʻu kalato meʻa inu, ko te ʻu koga feia, ʻe au mahalo ʻe te ʻu faʻahiga fakatalitali pe foki ia te ʻu loto fale ʻi te temi ʻaia, neʻe feafeaʻi ia tona faʻahiga fai? Au talanoa atu leva ki te, hage ko he ʻaho lahi. He ko te ʻu ʻaho lahi ʻe tautau pe ko Lavegahau, pe ʻe matou, ʻe feia te ʻu fehikiʻaki pe ko te pa, ʻe ʻalu leva tamatou foʻi maholo Hafosi ʻaeni ʻo maholo ki Lavegahau. Ko te faʻahiga meʻa talitali pe ia matou ʻi siʻi ʻu temi ʻaeni, heʻeki he fala, heʻeki foki ni meʻa ʻi te temi ʻaia. Ko te kai ʻumu pe te ʻapi ia. Fakatalitali ʻaki, ko te ʻosi te maholo, pea ʻalu leva matou, kua tuku te failu ia te ʻaho foki ʻaeni ʻe teuteu ki ai. Mo te ʻu ʻumu puaka pea ʻomai ia mo matou, ko siʻi faʻahiga fakatalitali pe ia siʻi temi ʻae, taʻahine Fetuʻu. Kau ʻi muʻa, Savelio, ʻi te ʻu olo maholo ʻaia, kotea ia kiʻi faʻahiga kupu ʻe feala ke ke hiva ʻi tau ʻu kiʻi hiva, hage foki ko tau ʻaia faʻahiga lafi, ʻae pe foki neʻe ke ui mai. Soko e Fetuʻu, ʻe faigafua noa pe te koga ia ʻaia mo kaʻe kua ke manatu koe, ke tuku la te tama ia ʻae lafi kaʻe tokaga mai te taʻahine ia kia koe. ʻE ʻi ai te ʻu kiʻi hiva ia ʻe lave ia ia, ʻo ia au ʻe siʻoku ʻofa ia koe mo he loto ʻe au nofo mo ia. Ko taʻaku ʻe meʻa kovi, ko taʻaku ʻe meʻa heʻepopo siʻi laukau tona tuku loto. ʻE koe la. Malie ʻaupito foki e te kiʻi taʻaga lea ʻaeni, he kua feala pe ke tou ui feia. Savelio, ta hoko ʻaki atu pe ʻi te agaaga fai leva ʻo te temi, kua haʻu pe ia te laka ʻo te maʻuli, pea mo te fetogi foki ia ʻo te ʻu koga, mai te maʻuli fakafamili, ki te maʻuli fakatupulaga, ʻo feia leva foki la ki te maʻuli ʻae ʻi te maholo. Kotea ia hau faʻahiga taʻofi ia te ʻu kehekehe ʻo te temi foki ia ʻaia neʻe ke taka talavou ai ʻo taka maholo, pea mo te temi leva la ʻaeni, kua tou fakaʻaogaʻi ai ia te foʻi musika, te ʻu koga ʻe kua maʻu mai ia te papalagi? Malo ia Fetuʻu. Moʻoni foki tau palalau ki te temi ʻaeni kua fakaʻaoga siʻi ʻu fakatagi ia ʻi te ʻu hage la ko te ʻu koga ʻaeni neʻe hoki ʻosi foki ko te politiki. ʻI te kolo ʻaeni Fetuʻu, au tala atu pe ʻo te moʻoni, neʻe haʻu ai te ʻu meeting ʻe fai mai ki tomatou kolo. Mole he foʻi fakatagi ʻae fakahaʻele ai. Ko au pe ia ʻae maholo he age. ʻI te ʻatu po fuli ʻaia ko au pe ia ʻae maholo mo toku kiʻi tehina pe ʻae ko Petelo Tofeila. ʻO feia pe ki te kutuga tokoni mai ki te lologo. ʻE maholo pe matou. Pea ki taʻaku ia fakafuafua atu Fetuʻu, ʻe kei lelei age pe siʻatatou ia ʻu maholo fakaʻafea. Kaʻe kua fetogi foki ʻi te temi nei, kua olo atu ki te ʻu meʻa la ʻaeni neʻe hoki ʻosi ifo, kua ʻi ai te foʻi fakatagi, ʻo fakavaha ʻaki pe leva te maholo fakaʻuvea. ʻI tona la fakafuafua ʻe ke mālieʻi age pe koe ia te maholo fakaʻuvea? ʻE au mālieʻi age pe au te maholo fakaʻuvea Fetuʻu. Kaʻe kua hoki tagi mai leva te meʻa ʻae ʻe ui la e te kau papalagi, ko te coton lingoté. Ko toku leva foki la ʻe hoki temi fia makoʻaga. Io. He au potu foki au ʻi te swingué. ʻI te swingué. Ko te maholo ʻaia ʻe feafeaʻi ia tona faʻahiga meʻe? Ko te sino katoa ʻae gaugaue, ko te ʻu vaʻe pe. ʻE fakalogo pe ia ki tau fai ʻae te valse. Io, ko te valse ko ia. Ko koe pe ia ʻae te hage ʻe ue. Pea mo fakalave foki ke ke lave foki ki siʻi taʻahine ke. ʻEi, mo palapalalau atu foki ke ke ʻofo mai ki siʻo tamaʻi moa. Mole foki ke meʻe noa, ʻe ke palalau pe ki ai. Naʻa meʻe age ʻosi ifo kua ʻofo mai. Io. Savelio, ʻe fakafetaʻi leva pea mo fakamālō lahi atu ʻi te ʻaluʻaga ʻo tou ʻofa, pea mo te vaevae mai foki ʻo ni manatu, mo ni fakakaukau, pea mo ni taʻofi fakamatuʻa feala ke tou vaevae ki te mokopuna mo te mokoliha kei muli mai, kaʻe ʻumaʻā siʻi kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe fagono mai ʻi te vaha mamaʻo. Pea kāiga neʻe mamata mai ki te televisio, ko ʻena ia he gataʻaga hoki taʻofi fakamatuʻa neʻe feala ke teuteuʻi mo fai ʻaki e tatou fakatahi ʻi te afiafi nei, ʻe mātau ʻi nei pea mo ʻofa atu, ʻe hoki tou toe fakatahi mai pea nei ki te ʻu ʻaho ka hoko mai. Fakamālō lahi atu ia Savelio pea ke te maʻu tuʻumaʻu pe ia te faʻa kātaki ki te tauhi ʻo te faiva ʻaia ko te maholo. Kaʻe kāiga, ʻo hage pe ko taku tuku atu ʻi te kamata, ko te ʻaho ʻaeni neʻe au fakaafe mai ai leva ia te tamai ʻaeni ko Esitio Folau Tanoa. Kaʻe kua kotou sisio mai pe ki ai pea kua kotou mahino ai pe ko ia tonu ʻaeni neʻe kapiteni tonu ʻi te falekuka ʻaeni ʻo tatou ʻi te falemahaki ʻaeni ʻo Sia. Esitio, ʻuluaki pe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo tau lava mai pe foki ʻi te afiafi. Foki. Naʻa mālō siʻi faʻa kātaki pe pea mo te tulaki ʻo te gāue pea mo tau faʻa gāue foki ʻi te ʻaho nei. Io. Esitio, kua mahino ia kia nātou ko te kāiga ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi felogoi ʻaeni ʻo tāua ʻi te afiafi ʻaeni, ʻe palalau tāfito ai pe ʻo ʻuhiga pea mo te temi neʻe kei ke gāue ai ʻi te falemahaki ʻaeni ʻo tatou Sia, tāfito ʻi te potu ʻaeni ʻo te falekuka. ʻE feala la ʻe Sitio ke ke tuku mai pe muʻa mo fakamatala mai pe neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau kamata hū gāue ʻi te falemahaki ʻaenī ʻo Sia. Mālō Soana ki te ʻaluʻaga ʻo tau fia ʻiloʻilo mai ki te potu te faʻahi ʻo taku gāue. Pea ʻe ʻuluaki au fakaʻapaʻapa atu ki te tagata fua kavega, mo te tagata mālohi, fafine vaivai, mo te tupulaga neʻe fakalaka ʻi te lopitali lalotoga te temi ʻo taku gāue, au fakalelei atu. Neʻe ʻi ai he tō hala taku gāue, lalotoga taku gāue, ʻe au kole fakamolemole atu, ke ʻalu pe la pea mo te temi ʻe kua au letelete, toku gata. Io. Neʻe feafeaʻi leva ʻe Sitio ia tau nofo mai, pea foki fā pe leva kua ke gāue leva ʻi te falemahaki ʻaenī ʻo tātou ʻi Sia, kae tāfito ʻi te faʻahi ʻaenī ʻo te falekuka. Kua lelei Soana. Neʻe ko taku ʻamanaki ʻi toku maʻuli, neʻe mole au ʻamanaki ko he tagata faifekau ʻi te lopitali. Io. Neʻe kamata mai toku maʻuli, neʻe au nofonofo pe au gāue kele. Neʻe ko taku ako neʻe mole feʻauga, kae neʻe au mavae ko te temi faigataʻa te maʻuli, fakalogo pe tou maʻuli ki te faʻa gāue ʻo loto fale. Pea fakahaohao te temi, pea au haʻu leva ʻo kole mai e te ʻu mātuʻa tapu ke au haʻu ʻo gāue ʻi Lano. Ko te tagata fakamaʻa nātou, te meʻa fulifuli. Ko au ʻaenā neʻe au kamata hiko ʻi Lano kātoa. ʻO tō ki ai te magisi, te meʻa fulifuli, huo mo te ala. ʻAu ki te tahi tuʻakoi, ki te tahi tuʻakoi, Hahake mo Hihifo. Māua mo te pātele ʻaenā ko Pātele Lafale. Neʻe ko tou taʻu fia ʻaia ʻe Sitio? Mole au ʻiloʻi ki toku taʻu 19, pe kua taʻu 20 ʻapē, pe. Pe neʻe ʻosi leva ia te tau nofo ʻaia ʻo gāue ʻo tokoni kia Pātele Lafale te temi ʻaia pea mo te fakamaʻa ʻo te nofoʻaga ʻaenī ʻo Lano, feafeaʻi leva tona hoko mai? Pea au nofonofo atu pe Soana, pea fakafā pe leva kua pauʻi au ʻi te lopitali. Kau ʻalu ake ʻo fai fetogi taku matuʻa he neʻe mahamahaki leva. ʻE gagao atu pe pea mahaki. Gagao atu pe pea mahaki. Pea au ʻalu ai leva ʻo tautau fetogi ʻo kamata ʻiloʻi ai leva te ʻuhiga ʻo taku gāue. Pea koteā te gāue ʻaenī neʻe ke kamata haʻu ʻo faifaitaki ʻi Sia ʻe Sitio? Ko taku gāue ʻaē ʻi Sia, neʻe ko te fakaʻofaʻofa ʻosi te maʻuli ʻo mātou ʻaē ʻi te lopitali, tapuaga mo te palalau. Neʻe ko te fakaʻofaʻofa, ke tou maʻuli fakaʻofaʻofa ko tona tupuʻaga ʻaē. Neʻe kai ʻumu te hahaʻi, ʻavake ʻi te ʻu kata polapola. Pea ko te kai pe ia te kilisitiano te mahaki, he neʻe kei hagē te maʻuli ʻo tātou Soana ʻi te temi ʻaia. ʻE tou maʻuli fakatemonio pe tātou. Ia. Kei lahi pe te matataku ia, pea neʻe matataku moʻoni pe ia ʻi te temi ʻaia. Temi ʻaia. He ka mātou olo atu ʻi te ʻuhu, ko te kai pe ia te ʻu mahaki mo te ʻu tauhi mahaki, pea laku ifo pe ia fakalialia ʻosi e tapuaga mo te palalau te meʻa fulifuli. Hagē ia matataku ʻi te pouli mo ka fehufi atu ki tuʻa. He neʻe kei ʻamo tagata la ia te mate ki Muʻa ki Hihifo. Io. Neʻe lau la ʻi taku logo ʻi te temi ʻaia, ʻe mamafa ia te mate tona ʻamo ʻaē te fakapoʻuli he neʻe heʻeki he hila. ʻEi. Pea mo te ʻu ala kei kele. ʻE ui feia ʻe mamafa ia he kua heka fuli pe te mate. Kauga mālie te kau. Te kau temonio ia siʻi ʻamo te mate. Fakaʻofaʻofa ʻosi foki te tāfito te mole heʻeki hila te ala mo te lelei ʻo te ala. Io. Pea ke kau ai ia nātou ʻaenī ko te kau gāue fakamaʻa ʻo te falemahaki. ʻO ʻalu leva ʻaia, ʻo aʻu leva ʻaia ʻi te kamakamata mai. Soana pea au nofo leva mo te tasi ʻo te tahi vāhaʻa. Mole leva ko toku metie, kei au veliveli. Pea au fakahako taku matasoka fia ʻiloʻilo ki te papālagi ʻaenī ko Lacoste te temi ʻaia, kolekole ki ai, ʻuhiga leva pea mo te metie, ʻe au misi age ke na kumi age he meʻa. Faʻahiga metie ʻe ʻaoga kia au kei au veliveli. ʻAē ʻo nai mai ʻalu pe mo talitali kae au kumikumi. Teitei ʻosi pe te vāhaʻa ʻe tahi lua, pea na pauʻi au ki te pilo. ʻO na ʻui mai, ko ʻeni te meʻa ʻaenī ke loto ki ai. Pea au ʻui atu foki au, Hagē kua ʻi ai haku gāue kovi. Pea neʻe mai ko ʻeni foki lā te meʻa neʻe ke kole mai kua maʻu. ʻAlu koe ki tou ʻapi ki Hihifo. Fekau te sofea ke ʻalu ʻo teuteuʻi mai tau pasikete pea ke age ki tau faʻē. Ko tau ʻaē haʻu gāue hoki sio pē ʻanai kia koe. Te temi ʻaē kua tuku atu ai tou vāhaʻa mālōlō. He neʻe ke haʻu koe ʻi te temi ʻaia ʻo gāue, ʻi taku ulu leva ʻaē ki te falekuka. ʻE ke gāue koe te māhina lua tolu, mole ke mālōlō. ʻIo. ʻAho fuli, ʻaho fuli, ʻaho fuli. Pea au ʻalu ʻaia, pea au haʻu, pea au fiafia ki te tagata ʻi tana ui mai, ʻalu lā koe ki te falekuka, kua ʻosi leva taʻau gāue ʻi te maneve ʻaē. ʻI tuʻa he au sio atu ki tou maʻuli, ʻe gaohi kovi koe he kei ke veliveli. Pea au nofo ifo Soana ʻo toe fakafetaʻi ki te ʻAliki, lagi ko he meʻa ʻofa ʻaē ʻi taku fakalogo ʻo fai te ʻu gāue neʻe loto ki ai te kau pelepitelio ʻi Lano. ʻI Lano. Kae neʻe ko te temi ʻaia hagē ko tau tuku mai neʻe kei fakaʻofaʻofa ʻi te temi ʻaē neʻe kei ala kele, kei kilikili ia te ala. Neʻe feafeaʻi ia tau tatuʻu mai, mai Hihifo, mai Malaʻe, ʻo haʻu ki tau gāue? Soana, mole he palalau, hagē pē ko taku tuku atu. Neʻe kei tou fakaʻofaʻofa ʻosi tātou, ko tona tupuʻaga ʻe kei mataku ia ia tātou, he kei mālohi te hagē fakatemonio. Ko te ʻakau fuli ʻe tuʻu nā ʻi te ala neʻe hoki tutu mai ki muli kae neʻe tuʻu pē te ala ko te ʻakau. ʻE ke haʻu pōʻuli, tau haʻu pōʻuli ʻaia. ʻE ke haʻu pē koe mo te kau temonio he logo pē ia ʻi tou sino. Neʻe ke tuli mai ʻi te hola fia tau gāue ʻi te temi ʻaia? Ko taku tuli mai ʻaia ʻi te kamata mātou ʻi te temi ʻaia ko te tagata ko Lalio, neʻe ko ia neʻe na ʻavahi te falekuka. Pea au hū mai leva ʻaē hū atu ki ai. Pea ko te hola gāue ʻe tala mai ai, ko te hola 3. Māfuata. Māfuata. Pea ke fakafuafua age taku mavae mai ʻaē mai Malaʻe, au mavae mai te lagi hola 1, vaelua feia. Haʻu tokotahi. ʻO fomo fakatomuʻa mai foki au, nā foki fai ia kua tau hala mai au, ka hofu foki au, ka nofo foki au he takitaki. Feia lā te kamakamata mai taku hū ki te falekuka. Pea ke hū atu leva ʻaia ʻo gāue fakatahi pea mo te tamai ʻaia ʻi te potu ʻaenī ʻo te falekuka, neʻe feafeaʻi leva tau faʻahiga fakamāmāhani leva ki te fai ʻo te gāue ʻaia, he mole foki tatau ia pea mo te gāue fakamaʻa ʻaē neʻe ke ulu atu ʻo kamata ai, Sia? Mālō. Sia ko Soana, ko ʻeni tona kamataʻaga. Neʻe ui mai e te, ko te temi ʻaia, ko te toketā pē ko Lacoste ʻe tahi. Pea neʻe heʻeki hahaʻi te kau gāue kei lavaki. Pea neʻe ui mai feia, ko ʻeni te koga ʻaē neʻe ke manatu ki ai, hau lā ʻalu fai, pea ke faʻa kātaki, he ʻe liliu pē ʻanai te tagata ʻaenī ʻe na taki te falekuka ʻo mavae, pea ke toʻo te gāue. Soana, ko taku hake ʻaia kua au maʻamaʻa noa ʻi toku fiafia. Kua tau taku mānava he kua au ʻiloʻi ko te métier ʻe feala foki kau maʻuli ai, pea au maʻa ai, mole kei au ʻuli. Mole kei au ʻalu ʻo hiko te ʻu meʻa kehekehe neʻe kovi ʻe loto tuʻa. Kua au ulu leva ki te maʻa, pea kua au fiafia, he au toe maʻu ai te faʻa kātaki, mo te ʻofa, pea mo te faʻifaʻitaki toku maʻuli, pe feafeaʻi taku faʻahiga hoko atu ki te hahaʻi ʻaē mahaki. He tonu ia tātou, ka ke tau ki te ʻapi ʻaē ko Sia, ke ke aga fakaʻapaʻapa, aga lelei, mo te ʻofa. Faʻa kātaki. Pea ke hū leva kua ke nofo ʻi te falekuka, Esitio, ʻi te lakaga ʻaia, feafeaʻi leva tau faʻahiga ʻiloʻi foki ia te faʻahiga fai ʻo te kuka, he mole tatau foki te meʻakai ʻaē kita kai loto fale, pea mo te meʻakai ʻaē ʻe foaki e koutou ki te kau mahaki ʻaē kua ʻei tuku ʻi Sia? Ko Soana, ko te koga, neʻe ko te tagata ia ʻaenī, neʻe ko te tagata ia Tekele, neʻe mole ko he tagata foki ia ʻo te meʻa fakapapālagi ʻaē ko te kuka. Kae neʻe ʻita toku loto, kau poto. ʻUluaki, kua au tō ki te la palasi ʻe maʻuhiga. Pea au ulu atu ai ki te tagata ko Leone, pea neʻe au mulimuli ai, mole au tokagaʻi tana mafuliʻaga ʻo ʻave au ki te ʻu meʻa ʻaē mamahi. Au faʻa kātaki, neʻe kole mai te toketā kau faʻa kātaki. Fakaʻaluʻalu Soana ʻe ʻosi pē te mā gāue pea ko toku temi mālōlō pea au ʻalu ki te Albatros. Pea au haʻu ki ʻo Paula. Ko taku ulu ʻaia ʻo fakakokolo ʻi te kau gāue mo tokoni gāue pē ia mo pea ka ʻe toʻo haku meʻakai. ʻI te ʻu ʻōtele. ʻI te ʻu ʻōtele. Kaʻe au ulu ʻosi au ki te fale kuka, fia ʻiloʻi meʻa fuli. Ko taku ia manatuʻi ia taku ʻalu fai te gāue ʻo te fale kuka. He neʻe mole ko haku métier. Pea au akoʻi ake pē au taku sio, toku ʻatamai, ʻoku mata pea mo taku fakakaukau. ʻO aʻu mai la ki te temi ʻaia Soana, ʻe au haʻu faʻifaʻitaki te gāue ki te maʻuli ʻo te tokolahi. Pea neʻe au fiafia, he au sio pē ki te hahaʻi neʻe natou fakaʻaoga lelei, pea kapau foki la ʻe natou fakaʻaoga lelei he tahi ʻaho, kaʻe momona he tahi ʻaho, pea ko te ʻaluʻaga foki ʻa te maʻuli. Neʻe ke tuku mai ʻe Sio ʻe moʻoni neʻe ke masiva ʻi te temi ʻaia. Neʻe feafeaʻi ia te ʻu gahi meʻakai ʻa koutou ʻi te loto fale kuka pea mo te ʻu gutu ʻumu, neʻe feala ke koutou fakaʻaoga ʻi te ʻu taʻu ʻaia neʻe ke gāue tahi ai pea mo te tamai ʻaia neʻe ke ina taki te fale kuka? Lelei Soana, neʻe ko te fale kuka ia neʻe mole ko he fale kuka ia neʻe lau ko te fale kuka fakatelituale. Tapuaga mo te palalau, naʻa ui e te kau takitaki ko au. Kaʻe au fakahā atu pē au te fakahagatonu. Neʻe masiva ia te ʻu meʻa gāue. Neʻe kovi ʻelo te ʻu meʻa gāue, neʻe mole kei tuha ia pea mo te temi ʻaeni kua tou lelei ai. Pea foki fā atu pē te matou gāue, ʻalu ia Leone ia, kua letelete ia, kau hoko mai leva tona toʻo. Pea mo taku taka kolekole pē ki te kau satika, pea mo natou ʻe hoko atu tokoni ki te ʻu directeur ʻi te temi mo te temi, ke natou fai mai he fakasiosio ki te fale kuka. ʻE mole feʻauga ia pea mo te maʻuli ʻaē faʻu ʻaki te meʻakai ʻa te kau mahaki. Kei kovi ʻelo. Pea fakahaohao te temi, Soana, pea haʻu leva ia te tagata ʻo te ʻEulopa, lagi te atufenua lalahi ʻo te mālama nei, neʻe mole au ʻiloʻi pe koteā te tupuʻaga tana tō mai. ʻO haʻu leva ʻaia, pea neʻe ʻui mai kia au, sio mai, kotou fai pē koutou ki tokotou ia māhani ʻau naʻa kotou tokagaʻi au. Mole mahino koutou ki taku haʻu, au fia ʻiloʻi te faʻa kātaki ia koutou. Neʻe kua palalau pē la ʻi te fale ʻaeni ʻo na fakamālō kia mātou ki te lavaʻi e mātou te mole he meʻa gāue, kaʻe tō lelei ʻosi te gāue ia mātou te meʻakai ʻa te hahaʻi mahaki, mo te hahaʻi sofea, mo te hahaʻi gāue ʻi te atu selevisi fulifuli, he kakai fuli foki ia sia kātoa kia mātou, pea mo te kau mahaki. Pea neʻe ʻi ai he ʻu fakaʻiloga ʻo te fakalaka mai ia te papalagi ʻaia ʻo te ʻEulopa, ʻe Sio, ʻo fakasiosio tokotou fale kuka? Neʻe kamata malaga mai ai leva te kamata fakahaohao te lelei, neʻe na ui mai, sio mai, ʻe au ʻiloʻi tou loto. He au maʻu pē au te ʻu temi faigamālie ke mā tokolua ai, pea au ʻave au taku fakakaukau, pea au kole au kia ia. Ko te talu ʻe mo te taʻu ʻe fia mo fia mo taku kole, mole tokagaʻi taku kole. Pea neʻe mai, sio mai, ko ʻeni kua au haʻu, fīmālie tou loto he ko te meʻa ke ui mai, koia la ʻaeni tupu ai taku haʻu. Kaʻe au fakalogo foki au, he au haʻu au fakalogo. Ka na ko ui la ia ko au ʻaeni ʻi heni, ʻe gigila ʻosi tokotou ia fale kuka pea complet. He ko te meʻa gāue ʻaena ʻe kotou gāueʻi, kua tonu ke ʻave fuli ki te pupele. He mole kei gāueʻi ʻi te temi ʻaeni, kua tapu fakapuleʻaga ʻi te mālama nei. Te kulo ʻaē ʻāfea, te ʻu puna, pea mo te ʻu fakapaku. Te meʻa fulifuli ʻi te loto fale kuka ʻe kotou fai ʻaki nei te meʻakai. ʻE ui ia koutou, ʻe lelei. Kaʻe tupu la te mahamahaki, ko te ʻu kulo ʻaē neʻe ʻuluaki toʻo mai e tātou. Te ʻu kulo maka. Te ʻu kulo maka, te fakapaku, te fakapaku ʻāfea. He tō ia te ʻu kaukamea ki te meʻakai mole tou ʻiloʻi. Koia ʻaē lahi ai te mahaki fatu. Koia foki la ʻaeni ʻe ke sio ai te temi ʻaeni kua fakafoʻou mai te ʻu meʻa. He tou ʻi foki ko te meʻakai, kaʻe toe kau ai, ʻe mai te tagata, ʻe toe kau ai pea mo te ʻu meʻa, gahi meʻakai. Io. ʻAe kau ai te hahaʻi te kanisea. Ko te foʻi temi loloaga la ʻaia, neʻe gāueʻi pē koutou te ʻu meʻa, gahi meʻakai ʻāfea ʻaia. ʻEi, talu mai taku ulu ʻaē te 77. Neʻe feala ai la ke mahaki ai foki la siʻi kau mahaki ia? ʻAe neʻe ui mai te tagata poto ʻae neʻe haʻu kia au. Mo matou ko te kiʻi foʻi famili gaue ʻi te falekuka. Pea fai tana fono neʻe ui age, taʻu 30 tupu ʻae, kua tonu te falekuka, te meʻa fulifuli ʻe matou fakaʻaoga te kau mahaki, neʻe kua tonu ia ke ʻave ki te pupele. Mole kei tonu ia ke fakagaueʻi, he kapau foki ʻe fai te fakahagatonu, pea tuʻu ʻa ʻUvea nei ia. Io. Kaʻe ia muʻa te haʻu ia te tagata ʻaia, neʻe heʻeki ia he tahi ia neʻe kua ʻalu atu ʻo fai he sivi, pe ʻe fakasiosio foki te falekuka ʻa koutou, pe ʻalu tahi mo te. Kua ʻosi au taka ʻi siʻi kau lalahi ʻo fai te kolekole pe, kaʻe ko au foki ʻae fakalogo pe au, naʻa ui mai foki au fia poto. He ko tatou, ʻe ke nofo pe koe sio ia faʻahi, kaʻe foki te hoko atu ia mo te hoko atu. Io. Hage pe ko tau logo mai, tau fia mo taku kole. Kole. Ko te hoki malaga ʻae, ko te tagata ʻae fakaʻeulopa neʻe haʻu. Io. ʻAeni ʻo hoki malaga ai te palalauʻi ʻo te falekuka. Falekuka. Fakafoʻou. Soana ko toku meʻa ʻofa la ʻaia ki te temi ʻaeni ki ʻUvea mo Futuna feia mo te kau gaue ʻaeni hoko atu, ko taku fetau. Kua fakalaka nei ia te falekuka ʻae ʻa tatou mo tona maʻa, ʻi te ʻatu falekuka fuli ʻi te ʻatu. Neʻe hoki fai atu pe nei te ʻu sivi ʻi te fakaʻosi mai te taʻu, te ʻu tagata neʻe taka heni. Io. Neʻe natou fakahafe ia, lelei taku tahi pea maʻa, te fua masini, te meʻa kehekehe. ʻI te fakafoʻou ʻae ʻi te taʻu pea, ʻe kua ʻosi pe la te taʻu 2002. Ki te fakafoʻou ʻaeni ia muʻa taku haʻu. Ko te manuʻia ʻaia ʻo te haʻu ʻo te tagata ʻaia ʻo te ʻEulopa. Pea mo taku kolekole tuʻumaʻu. Fetau. Sau tukituki pe. Ko tona ʻuhiga ko toku meʻa ʻofa ʻaia ki ʻUvea mo Futuna, pea mo natou fuli neʻe matou gaue. He kua laka atu tonatou ʻu poto. Ke olo la ia faʻifaʻitaki atu te agalelei, te manavaʻofa, mo te ʻofa. Te haʻi maki. Mo te tali hahaʻi. Mo te tali hahaʻi lelei. Io. Kua mahino mai te ʻu meʻa gaohi meʻakai ia Esitio. Kaʻe neʻe feafeaʻi leva takotou faʻahiga fakavaevae leva ia te ʻu meʻakai ʻae kotou foaki ki te kau mahaki? ʻE mahino foki ia te kau mahaki, ʻe tahi nofo pe mo tona faʻahiga mahaki. ʻEi. Sio koe Soana, ko te ʻuhu, te meʻa ʻae ia ia ʻae ʻalu tufa kafe. ʻE ʻalu ia ʻaia pea ʻosi te tufa kafe hage ko te sire, médecin. Ko natou ʻae neʻe gaue ai te poʻuli, ko natou ʻae natou okipe ia te pepa, te numelo ʻo te mahaki. Ko te mahaki ʻae te numelo ʻuluaki, sans sel. ʻE tapu te masima. Mahaki ʻae ʻe gako toto, suka. ʻE haʻu pe te numelo ia te koga fale. Pea ke muli ai koe tau kuka. Mulimuli ki ai. Kehe te kutuga ia ʻae lau ʻae hoko kai. ʻAe tou lau te fakafalani ko te normal. Io. ʻE kai tahi ia mo te kau gaue fuli mo te kau sofea. Kaʻe kia natou ʻae mahaki, ʻe tonu ia koe ʻae kamata fai te kuka. He neʻe tuku mai foki kia au Soana ia te takitaki. ʻO te falekuka. ʻO te falekuka. ʻI te mavae leva ʻa Leone. Pea ʻomai natou ʻae muli mai, pea au fakahinohino. Meʻa fulifuli ake pe taku fakakaukau, neʻe mole foki au ako ʻi te kuka. ʻEi. Ko toku pe loto lahi, fakataki, kau poto, ʻo fafaga te hahaʻi ʻae takoto mahaki, he kua ʻomai takoto mai, ke ke ʻavatu tou manavaʻofa. Feia la te ʻuhiga ʻo te maʻuli ʻo tatou, ko totatou fenua ʻe lotu. Naʻa foki fako ke teu lelei kaʻe ke mafuli age ko huhunu he tahi ake te vela. Pea tonu ke ke maʻu te fakataki mo te manavaʻofa. ʻO feia la ia te maʻuli ʻo matou. ʻE au ui age feia ʻi te matou kamata gaue, ko ʻeni ko kotou ʻomai. Ko ʻena te pepa, ʻe tuʻu pe ia ko au ʻae takitaki. Kaʻe ki taku lao, ʻe kehe ia tana ia nofo he lao pe ki te paʻaga mo te pepa. Kaʻe ki te falekuka ia ko au ia ʻae ʻe ui mai kau takitaki. Pea ko tatou fuli ʻe tou takitaki. ʻE ke haʻu pe koe ʻi te ʻuhu, kaʻe hoki au haʻu au te hola 8. Ko te kalavi ʻe ke ʻavahi, fakalogo pe te tagata ʻe fia ulu ki fale kia koe. Pea au foki naʻa ke mafuli age koe ʻo fia kai agalelei ʻi te ʻu meʻa ʻa te kau mahaki. Kaʻe ke gaohi kovi koe te ʻu mahaki, oho. Manatuʻi e koutou ko te meʻakai ʻae ʻe tou lolotoga gaohi, mole ko he meʻakai ʻa tatou gaue, pea mole ko he meʻakai fakavahaʻa feʻiloʻiʻaki. Manatuʻi e koutou ʻe tou fia meamea, fulifuli ʻi te loto ʻaenī, ʻe fakapaʻaga tātou ʻi te haʻi ʻaē lau ko te kau mahaki. Pea ʻe ko koe pē ʻaē ulu mai ʻi te ʻuhu, ko koe pē ʻaē pule. ʻO aʻu pē ia ke au haʻu ʻo au ʻo sioʻi pē taʻau gāue kae mole feala ia kau toe gata ko te teuteu ʻo te meʻakai, ko tāua ʻe felogoi tuʻumaʻu ʻi te temi ʻaē pea kau mālaulau au ʻe feia. Ko ʻena lā Soana ia te koga neʻe au faʻu, ko tona ʻuhiga ke mātou feʻofaʻofani. He kua ke mahino lelei pē ki tata ʻuhiga ʻUvea, ka fakapule he tahi, ko te ia ia ʻo ʻai ʻa nātou fakalogo mili koe ke ke tō ki tuʻa. Tuʻutāmaki ia e koe. ʻEi, ʻe feia ʻosi tatatou ia agaaga maʻuli. Pea ʻi te ʻaluʻaga pea mo te fakatuʻutuʻu lā ʻo te meʻakai ʻa koutou lā ki te vāhaʻa mai te Mōnite ki te ʻaho Tapu Esitio, ʻe fefiliʻaki pē ia te ʻu meʻakai ʻe koutou ʻave ki te kau mahaki, pe hagē lā ko te Mōnite ʻe kai te hoʻatā ki te moa, pe afiafi, ʻe feafeaʻi te... ʻE ʻi ai leva ia te tahi ʻa koga. Ko te fafine ia ʻe, pe ko he tagata. ʻE kua haʻu foki te temi ia moʻona ia lā, mole kei hagē ko te kamata mai. Kua ʻaumai te meʻa higoa ko te menu. Ko tana ia ʻaia polokalama ko ia ʻe tokaga ki te meʻakai. Ko tona ʻuhiga, ko te ʻaho ʻaē kapau ʻe kai moa, ʻe kai pipi ʻi te ʻuhu, pea toʻo leva te faʻahiga meʻakai mo tou vakaʻi fakatatau. Pea ʻalu leva ia fakamaʻa. Mole feala ia te lopitali ke kai pipi pē ʻi te ʻuhu, pea kai pipi ʻi te afiafi ʻo kai loa. Kai loa ia. Fetogi pē. Ko te lopitali ʻa tātou kai meʻa lelei. Ko te temi pē mo tona faʻahiga meʻakai. Ko te temi pē mo tona faʻahiga meʻakai. Feia ia te fakatuʻutuʻu ʻa mātou, mole ko mātou ia ʻaē toe ʻoki pē ki te fakatuʻutuʻu ʻo te meʻakai. Kae ko tona foki kovi, he fakatuʻutuʻu pē ia e te kilisitiano ʻaia kae mole haʻu foki ia ʻo sioʻi foki he ʻi ai te ʻu lao. Kae kua fai pē fakae tātou, ko te ʻuhiga tātou ʻUvea, ʻe feia mo feia. Kae ki tona fakahagatonu, ko mātou ia Kuka, mātou ʻalu atu pē mātou ki tona fakamoho mo te ʻu pepa kua ʻaumai te ʻu selevisi, mo te menu ʻaē ʻe ʻaumai te tahi kilisitiano kehe, te poste ia ʻaia. Kae gata ai koutou. Kua hagē ia ʻe ʻaumai fuli pē siʻi ʻu gāue ke mātou fai. Pea mo te tona ʻave leva ʻaē ʻo tufaki ki te kau mahaki, mole foki ko hakotou ia gāue. Heʻeki ʻalu ʻi te fakakaukau ʻi te koga ʻaia Soana. Ko tona ʻuhiga, he mole foki tokaga mai foki te haʻe taki ia. He ʻe tonu lā ke ʻi ai he kau selevisi, ke fakahuhu mai he tahi ʻu hahaʻi ʻo tātou. He mole he meʻa feia ʻi te mālama ʻaenī, he kua tou taka pē lā ʻi te atu fale fuli, ke kuka, pea ʻosi pea ke ʻalu selevisi. He ke fuafua koe ki te ulu mai ʻaenī te kau gāue ʻi toku ʻuhiga gāue, mo toku ʻuhiga ʻaenī lau ko takitaki, ʻe au kai meʻa, ʻe au kamata ʻi te ʻuhu, ʻe au kamata ʻi te kafe, hola ano vaelua ko Soana fai te lopitali, ʻo teuteu te kafe. Pea ʻosi pea au toe maliu mai ʻaia tae mai te ʻu meʻa ʻaenī ʻe toe ʻi te afiafi, ʻo toe fakamaʻa pea mo teuteuʻi atu ai pē te meʻakai ʻaē ʻe haʻu lā ia ʻaē magau tokolua ʻaē te ʻaho ʻaia. Ko siʻi toka lelei atu te ʻu meʻa pea kapau kei toe atu hono tahi he ʻu faʻahiga koga. ʻE feia lā te gāue ʻa mātou ʻi te ʻaho fuli, ʻaho fuli. Pea mole feala ia Soana, ke ʻi ai he ʻaho mo he ʻaho, ʻe kai pē he meʻa tahi ʻoho. ʻEi, maʻu pē ke fetofetogi. Ko te ʻofa ia ʻa Falani ʻe ʻalu ke he ʻosi ia tou kai meʻa lelei tuʻumaʻu pē tātou. ʻEi. ʻAenī foki neʻe ke fakahigoa leva mo ka ke ʻalu age mo te kiʻi sali ʻo te meʻakai ʻaē te hoʻatā, ko ʻenī te lasio. ʻOho, neʻe mole au palalau feia. ʻE au ʻalu pē au kāiga ʻUvea mo Futuna, temi ʻo te lamulamu. Io. Kua ʻiloʻi atu ai pē nātou. Ko te kai. Kai hoʻatā. Pea ʻi te foʻi temi lologa ʻaē neʻe ke gāue pea mo taki te fale kuka, neʻe ʻi ai he kiʻi temi neʻe foaki atu ai e te falemahaki he kiʻi faigamālie kiā koe, ke ke tou atu pē ki tuʻa puleʻaga pe ko he ʻu fale kai henī ʻo fai ai hau kiʻi ako gāue, pe ko te falemahaki lā ʻaenī lahi Kaletonia? Ko te taʻu pē ʻaenī kua ʻosi neʻe hoki fakaʻoho mai leva siʻi formation, kae kua vave letelete mai. Pea au ʻalu ai leva ʻo formation ʻi Numea, māhina 3, māhina 2. Pea au uta leva ia ʻaenī, pea mo taku haʻu, pea mo te kiʻi Muteʻi mai pē ia ʻi te tahi temi kau hake ʻo formation ʻi te lycée. Pea au alu atu ki te lycée pea mā palalau pea mo te tagata ʻaia, pea au ui age au, mole lelei pe neʻe hoʻi au mai noa au ki heni. Kaʻe au sio age nei au ki te ʻu meʻa gāue ʻa koutou. ʻE lelei age siʻi ʻu meʻa gāue ia ʻaku. Pea lua ia au sio atu nei au mole he faʻahiga forme ia ʻoku he laka age taku gāue ʻi te ʻu meʻa ako, mole pe laka atu tana ʻu meʻa ako. Pea mo te ʻaiʻaga tana ʻu meʻa gaohi meʻakai. Mole ʻe fakalaka age pē ʻaē kua ke nofo ai koe, Sia. ʻEi, fakalaka maumau ʻosi ia. Neʻe mole la he ʻaoga atu ia taʻu toe alu ʻo. Pea fakalele mai te tagata kia au, Soana, ʻo kole mai, ʻe ke moʻoni pē koe, alu pē la koe nofonofo ke ʻosi tou temi ʻi tuʻa, ʻo sulusulu kai pea ke alu koe ki siʻi fale gāue ʻaē neʻe ke haʻu ai. Io. Pea ʻi te nofo ʻa koutou ʻaenī, Sitio, ʻi te temi ʻaenī ke takitaki ai, neʻe ʻi ai la niʻihi hagē ko nātou ʻaenī ko te kau gelu, nātou ʻaenī ʻe gāue tō magisi, neʻe feala ke olo atu ʻo ʻavatu foki ia te ʻu kiʻi koga ʻaia kia koutou ʻi te fale kuka ke fakaʻaoga pē ʻo fakamoho tufa kia nātou ʻaenī ko te kau mahaki? Kua lelei foki tau fehuʻi, Soana. Ko te koga neʻe au nofo pē, he mole au nofo noa ʻi taku gāue, au hoha pē ki te maʻuli. ʻE kamata taku fia ʻiloʻilo kia Kusitoa. ʻAenā neʻe pelesitā, neʻe na fakaʻosiʻosi mai te laga ʻo te artisanat fakatahi ʻaenā ʻa tātou Tuʻi Akaaka. Kolekole ki ai pe ʻe feafeaʻi foki tana sio ki te teka. ʻE au ʻamusia age ko te ʻu meʻa la ʻaē kei lelei, ʻa siʻi hahaʻi ʻe tōtō tona totogi, ʻe feala hana fakauluulu mai kia mātou ke ʻaoga foki, hagē la ko te taʻi hopa, taʻi pukaka, pea mo te ʻufi, mo te talo, mo te manioka, he ko te meʻa ʻe ʻaoga la, ʻaoga ʻosi ia te ʻaho fuli, ʻaho fuli. Mo maʻuli ʻo te kau mahaki. Pea neʻe mai pē ʻe fai ke, pea neʻe kua fakauluulu mai, pea fakaʻaluʻalu atu. Pea ko te temi leva ʻaenī, neʻe haʻu te tagata ʻaenī ko Otilone, pea mo Higano. Kaʻe neʻe muʻa atu ʻihi ia kaʻe mole au lau atu he seloi. Neʻe ko Higano tāfito. Neʻe au fai ki ai te kole ʻo felogoi. Ki Lama. ʻAia, ko te gata tagata maʻuhiga ki te maʻuli ʻo te hahaʻi mahaki. ʻE na ʻavage te ʻu foʻi pukuʻi ika, ke manamanatu koe ki te ʻu foʻi kupuʻi pipi, ʻe feia ʻosi te lalahi ʻa tana fakafile te meʻa ko te, pea au mahalo au te ika ʻaena maʻu ʻi te moana ʻe lagi feia ia. Mole foki la he moʻi ia ʻe kai siʻi ʻu mahaki. He au mafuli age au fuafua lelei, pea ui mai pē siʻi hahaʻi, pea ʻai te gelu, pea au fakaatu, pea ʻi kano lelei, pea au haka te talo, pea au haka pea mo te manioka, he neʻe kua kamata ʻaumai leva te magisi. Ko te ʻu tagata la ʻaia, pea mo Otilone, kua fai age te magisi, pea mo Atalea Vaitotai, au fakamālō kia nāua, ki tana tokoni age foki ki te toe meʻa maʻuhiga ʻaia, ko te magisi, ʻe maʻu age te toto ʻe mālohi ʻi te meʻa fakapapālagi. ʻE ʻiloʻi lelei fuli pē tātou, ka tātou ʻaenī tupu mālohi ʻi te moʻi kanoʻi magisi, ʻi te tau kai te ʻaoga pē te meʻa fakapapālagi, ki te hahaʻi papālagi. Māhani ai nātou. Māhani ai pē nātou. Pea ko te meʻa kai la ʻaenī ʻe kotou fai ʻi te ʻaho kātoa, Sitio, tatau pē pea mo te kafe. ʻE ko te meʻa kai pē ia kia ia ʻaē mahaki, pe toe kau ai pea mo ia ʻaē tauhi mahaki? Io. Neʻe kua fai te ʻu felogoi muʻa atu pē ia ʻi taku ulu gāue atu. Ko siʻi kau Futuna ia, ʻe tonu ia ke tauhi he mole. ʻE haʻu nātou ʻi te vaha mamaʻo. Ko te ʻUvea ia, ʻe maumau pē tana moʻi magisi, ʻe na fetuku mai pē ia, lahi tana fafaga tana mahaki. He age foki he mahaki ʻo tātou, Soana, ʻi te temi nei. Kua ʻofa mai Falani ia. Pea faiga leva ia te hahaʻi ia ke fai kātoaga tuʻumaʻu mole ke ʻiloʻi ia te mahaki pe koteā ʻana kai. Kaʻe tapu age foki mo te palalau kia koutou kāiga ʻe haga mai. ʻE au ʻamusia age ʻi te mahaki ʻUvea, ke ke nofonofo lelei pē koe fakalogologo ki tana hoki mavae kaʻe ke alu koe fafaʻo tana ʻaisi, ʻave mo ni ʻana kato ʻufi mo ni ʻana. Ki te temi ʻaē mavae atu ai ki fale. Ka au ʻo taʻau fai he ʻumu pe ko he fua ʻi haka, ʻo ʻaumai ia ʻuli ʻo lago ai pea mo ʻuli, pea mo loa ʻi tatatou ʻapi ʻaē kua ʻofa Falani ʻo fakamaʻa lelei, pea ko tou toe ʻofa foki te kau gāue. He toe kovi mapunusia pea mo te ʻatu meʻa pulipuli ʻo te kau mahaki ko ʻe pe tona faʻu ʻi te temi. He ʻi ai te foʻi ʻulu ʻe lelei, pea mo te foʻi ʻulu ʻe kaka. Ka mākona pe te kilisitiano ia, ʻaē piko. Pea ʻalu ia ʻo fai te meʻa ʻe kehe ke ʻosi, māpunu te ʻevie. ʻO malaʻia ai siʻi foʻi tokolahi ʻi loto. Kaʻe lagi lelei age pe tona tuku lelei ki te meʻakai ʻaē foaki mai mai loto e te fakaʻaoga te ʻofa ʻa Falani he mole puli e hau foʻi fala. Kapau ʻe ke fia haʻu, kiʻi foʻi vai, kiʻi foʻi pomu, te ʻu kiʻi meʻa maʻamaʻa ia. Tuku noa koe te palalau ki taʻana kai. ʻE mākona ia ʻi te koga ʻaē kua ʻofa mai Falani mo te puli. Puli Falani, puli mo tou ʻapi. Māhina lua tolu, muna, heʻe ko ia te ʻate. Ke ke mavae la. Ke ke mavae la, he kua māpunu tou maʻua. ʻI te ʻu koga pe neʻe tou loloto ki ai. Kaʻe la ai. Sitio, pe neʻe feafeaʻi leva ia te ʻaho neʻe hoko ai leva kua tonu leva kua ke ʻalu letelete. Te ʻu foʻi tuʻuga taʻu ʻaenī neʻe ke foaki ai tou maʻuli kātoa ʻi te gāue ʻaenī ʻi te fale fakatahi ʻo tātou ʻo aʻu mai leva pea mo te ʻaho nei. Soana, ʻe au haʻu pea mo toku fia gāue, pea mo toku ʻofa ki te hahaʻi fulifuli. ʻE ke ʻiloʻi ko te meʻa ko te tagata gāue mole tatau. ʻE ia te tagata, ko taku kole pe ki te hahaʻi gāue ʻa te lopitali, ko tou ʻofa ki te hahaʻi mahaki ʻo gaohi fakaleleiʻi, fakakataʻi, fakamalimaliʻi, fakalotoleleiʻi ke sio mai ke ʻu fofoga, ʻe ke fiafia. Kaʻe ke ʻalu atu mo he loto mamahi, pea toe ʻasilisili ʻosi tona mahaki ʻe kovi ʻosi ia. Kaʻe ke tau ʻalu atu ai mo te malimali ʻe toe tokoni ki te faitoʻo ʻo te mahaki. ʻE na fehuʻi, ʻaē te kiʻi taʻahine, ʻaē te kiʻi tama. ʻOi, ʻi agalelei ko ʻona la te kiʻi lea ʻaē magoni. Io. ʻE Sitio, ko ʻeni kua fakaʻosiʻosi pe leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi felogoi ʻo tāua ki te felia tolu ʻaenī, pea ʻo ʻamanaki pe kua lagi mahino tatau kia nātou ko te kāiga mamata pea mo fagono mai ki te maʻuhiga ʻaupito ʻo te gāue ʻaenī neʻe ke tuʻulaki ʻi te fale mahaki ʻaenī ʻo tātou ʻe Sia. Aʻu pena pea mo he ʻaho ʻe ke puli ai ʻe mole nei feala ke galo ia ʻe Sitio ia nātou fuli pe ko te kāiga mahaki neʻe kua olo atu takoto mahaki ʻo fakalogo pe te maʻuli ki te potu ʻaenī ʻo koe. Tuku mai la hina kiʻi kupu ʻe tahi mo fakaʻosiʻosi ki ai te ʻaluʻaga pea mo te felogoi ʻa tāua, tāfito pe kia nātou ʻaenī ko te ʻu tuagaʻane peʻe tehina ʻo koe kua nātou hoko atu ia te gāue ʻaia te teuteuʻi ʻo te meʻa taupau maʻuli ʻo nātou ʻaenī ko te kau mahaki kua olo atu takoto ʻi te fale mahaki, ʻo feia pe kia nātou ko te kāiga mamata mai ʻi te afiafi. Ko lelei Soana, ʻe ʻuluaki au fakamālō atu kia koe. Faifai mo te ʻaē foki tau fakaafe mai te foʻi naunau lelei ʻaenī ke sio ki ai te kāiga ʻUvea mo Futuna pea mo tuʻa puleʻaga. ʻE au fakalelei atu ki te ʻaluʻaga ʻo te tukutuku muli ʻo te taʻu fia ʻiloʻilo ki te koga neʻe au ekenaki talu mai fualoa. Pea ko ʻeni leva kua fakaʻosiʻosi te tā palalau, Soana, ko taku pe kole ki te kāiga ʻe pipiki ki te gāue ki te fale mahaki, ia agalelei pea mo ʻofa, pea mo faʻa kātaki. ʻOfa ki tatatou hahaʻi, ʻofa ke sio mai ia te mahaki ʻe ke loto lelei, pupunu tou piko ʻaki tou kili, kaʻe ke malimali tumau ke fiafia tona loto. Ke tupu ai hana mavae vave mo siʻana nofo pe ʻo mamahi tuʻumaʻu ʻuhi he ke ʻalu mo tou loto mamahi pe ʻo fai ʻaki te meʻa ʻaē mole na lelei ia. Fakamālō lahi atu ia Sitio pea ke manuʻia pe ia siʻou temi mālōlō fakatahi pea mo tou kiʻi famili kātoa. Kaʻe kāiga, ʻi te lakaga ʻaenī ʻe tou hoko atu leva mamata ia te faiva ʻo te tuagaʻane ʻaenī ko Fapiano Liufau neʻe ina fakafofoga ʻi te palokia ʻo Muʻa ʻi te fakahaoga meʻe ʻo te taʻu 2008. piano. Siʻi mako mālie pē ia Fapiano, pea kāiga ʻi te lakaga ʻaenī tou hoko atu leva ʻi te ʻu pāki tāʻofi, ʻe tou fakatahi leva ki te tuku atu ʻo te kumi logo ʻi te temi neʻe kumi ai ia te tamai peʻe kui ʻaenī ko Lotoato Tupuola ʻi te tai ʻi te taʻu 2002. Une deuxième disparition en moins dʻun mois. Cette nouvelle victime de la mer, Lotoato Tupuola, avait une soixantaine dʻannées. Il sʻest noyé près de lʻîlot de la Passe en tentant à la nage de rejoindre son fils en panne de moteur sur son embarcation. Tout de suite après cette disparition, vers 17 heures samedi, les premières recherches sont effectuées par la famille et les gens du village de Halalo. Vers 20 heures 30, les gendarmes ont été alertés et nʻont pu démarrer dʻautres recherches que le dimanche matin, pour lʻinstant restées vaines. Dimanche matin, nous avons repris avec lʻensemble des villageois et les gens du district de Muʻa un dispositif de recherche qui a permis dʻessayer dʻexplorer toute la zone qui pouvait être concernée, donc autour de la passe du Sud, lʻensemble du Sud et lʻextérieur du lagon. Le même dispositif a été remis de nouveau ce matin, mais malheureusement sans aucun résultat pour lʻinstant. La protection de la barrière de corail, le calme relatif de la mer à lʻintérieur du lagon ne doivent pas faire oublier que le danger est permanent. Au niveau des passes notamment, un phénomène dʻaspiration lors des marées rend lʻapproche de ces zones très périlleuse. Les conseils de prudence sont, on le voit, aujourd'hui plus que nécessaires. Le conseil à donner aux gens de la mer est bien évident que face à lʻocéan, face à la mer et face au lagon, il faut rester particulièrement prudent et en toutes circonstances. Veiller notamment à bien respecter les alertes météorologiques lorsquʻil y en a qui sont données, veiller notamment à bien vérifier lʻéquipement des bateaux, lʻéquipement de sécurité, et veiller notamment surtout à avoir de bonnes connaissances de la mer, car face à la mer et face aux éléments, on nʻest jamais trop prudent. Des recherches vont vraisemblablement se poursuivre demain. Cependant, ceux qui les entreprennent ne doivent pas prendre de risques inutiles. Aujourd'hui encore, une embarcation a coulé avec à son bord cinq personnes. Lʻintervention rapide des gendarmes à proximité du lieu de la noyade a permis dʻéviter le pire. Pea tou fakamokomoko leva kāiga ʻi te afiafi ʻaenī pea mo te hiva mālie ʻa te māholo ʻaenī ʻa te ʻOfa Mamaʻo, Fakaʻamu Noa. Siʻi pō kua maʻi, ʻe au ʻalu, ʻalu ʻo ʻeva, ʻo mamata ia te peau, siʻana fasi fisi gigila. ʻE au fakaʻamu leva ki tou fofoga. Ki siʻona hoihoifua pea mo tau lekaleka. Siʻi fakaʻamu neʻe au fai, ʻe au sio pe ko te noa. He mole ke fia sio mai ki he meʻa ʻe maʻimoa. Siʻi fakaʻamu neʻe au fai, ʻe au sio pe ko te noa. He mole ke fia sio mai ki he meʻa ʻe maʻimoa. ʻE au foki leva ki fale ʻo moe ʻo manamanatu. Mo siʻaku fakaʻamu pe mole au fai, ʻe au sio pe ko te noa. Pe mole ke fia sio mai ki he meʻa ʻe maʻumoa. Siʻi fakaʻamu neʻe au fai, ʻe au sio pe ko te noa. He mole ke fia sio mai ki he meʻa ʻe maʻumoa. He mole ke fia sio mai ki he meʻa ʻe maʻumoa. Ko te katoa atu la ʻaena kāiga te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi ʻa tātou ki te afiafi ʻaeni. Fakalelei atu mo kapau neʻe mole tuha mo tautou ʻamanaki. Ke manuʻia ia te pō, tau ʻi nei pea mo ʻofa atu, ʻe hoki tou toe fakatahi mai ki te felia nima.